Aleluya. Porque nosotros hemos sido llamados a vivir en comunión con Dios, a conocer a Dios. Y cuando alguien te salte con una doctrina diferente, tú te pongas de pie y le digas: no, yo conozco a un Cristo vivo, a un Cristo que sana, a un Cristo que liberta, a un Cristo que restaura. Ese es el Cristo que te presento en esta mañana. Pero es que a veces en el conformismo nos olvidamos lo que Dios nos ha revelado. ¿Sabes qué? Judas lo dice más claro. Judas lo dice, que cuando alguien venga a presentarte una doctrina diferente a tu casa, oye, si ellos no están contigo, ni los recibas. Oye, bien, aquí no hay espacio para darle espacio a otro que no sea el Espíritu Santo. Aquí no hay espacio para darle espacio a otro que no sea Dios. Si alguien quiere venir a cambiarte lo que Dios ha puesto delante de ti y en ti, que se vaya. Cierra la puerta y que se vaya. Porque aquí no estamos para apretarle nuestros oídos al que quiera venir a depositar basura. Aquí no estamos para apretarle nuestros oídos al que quiera venir a poner la corriente del nuevo mundo. No, aquí estamos para vivir por la palabra de Dios. O vivimos por la palabra o no vivimos. Dios quiere una iglesia que lo conozca. Yo quiero una iglesia que sepa quién Él es. Yo quiero una iglesia que sepa de dónde sacar la fuente, aleluya, que nosotros necesitamos para vivir cada día. La pregunta que te hago en esta mañana: ¿lo conoces? ¿Lo conoces? ¿Sabes de lo que Él es capaz? ¿Sabes lo que Él puede hacer por tu familia? ¿Sabes lo que puede hacer por tu vida? ¿Sabes lo que puede hacer por tu ministerio? ¿Sabes lo que puede hacer por tus compañeros de trabajo? ¿Saben lo que Dios puede hacer aún en aquellos, aleluya, que creemos que no tienen esperanza? Yo conozco un Dios que cambia a drogadictos. Yo conozco un Dios que cambia a hombres y a mujeres que le han dado la espalda. Yo conozco a un Dios que sabe cambiar niños. Yo conozco a un Dios que sabe cambiar a unos ancianos. Yo conozco a un Dios que sabe cambiar una nación. Que nadie me diga que esta nación se está perdiendo porque el gobierno no está haciendo. Si esta nación se está perdiendo es porque la iglesia no está haciendo. Porque donde está la iglesia de Dios hay transformación. Donde está la iglesia de Dios hay cambios. Donde está la iglesia de Dios, las cosas comienzan a cambiar. Comienzan a transformarse. Comienzan a dar un giro. Porque la iglesia del Señor es el lente de cambio donde quiera que llega.